Parolas Varsovio, la naskic urbo de Esperanto. Coran bonvenon, gesignoroi, en la 1102 el sendo el Varsovio. La 21 de septembro 2021 salutas vin Barbara Pietrzak, Milada Szwedo, Krystyna Grochocka kaj Maciej Jaskot, proponante en la komenco aktualaĵojn kaj kronvirusan kronikon. Nia sciencbultena temo traktas pliajn malkovrojn pri sanperturboj pro nekontentiga ŝaddormo. La lastsabata decido de la Komitato de UEA contracte transdonas la zorgon pri libroservo kaj kongresa fako al ECI en Slovakio. Nia antaŭ mikrofona gasto estas la vicprezidanto de UEA, Fernando Maia. En la komenco bonvolu konatiĝi kun aktualaĵoj. En la unua duono de la nuna jaro, 232,000 eksterlandanoj ricevis laborpermeson en Pollando. Tio estas je 34,000 pli ol en la sama periodo de la antaŭa jaro. Plej multaj permesoj koncernis stiristojn de kamionoj kaj industriajn laboristojn. Laŭ la firmao Personal Service, ĝis 11,000 kreskis ilia enlaborigo ĉe la oficejaj postenoj, ĝis ĉirkaŭ 6,5,000 en la teknikaj profesioj kaj en grupo de specialistoj. Krome en la sama periodo en la registroj de laboroficejoj estis anoncitaj 999,000 deklaroj pri enlaborigo de laboristoj el la orientaj regionoj, kio signifas 63% kreskon. La condicio de enlaborigo de exterlandano en Pollando estas conforma permeso kaj legala estado de exterlandano sur la tereno de Pollando. Pri laborpermeso ĉe administraj aŭtoritatoj petas labordonanto de koncerna exterlandano. Civitanoj de Armenio, Belarusio, Kartvelio, Moldavio, Rusio kaj Ukrainio povas labori en Pollando laŭ simpligita proceduro. Tio estas deklaro, ke al ili estis konfiditaj labortaskoj. La condicio estas que la enlaborigo ne superos 6 monatojn en la dauro de 12 sekvaj monatoj kaj ĝi ne koncernas sezonlaborojn. Ĉiam pli da polaj konsumantoj elektas frostigitajn nutraĵproduktojn. Ekde la unuaj COVID-restriktoj ilia vendokresko egalis al 15% kompare al la sama periodo de antaŭ unu jaro. Poloj alte taksas la avantaĝojn de la frostigitaj produktoj, la naturan konservometodon, konservon de iliaj altaj nutrovaloroj, la komforton teni ilin en fridujo. Laŭ la raporto de Gemius, poloj ĉiujare aĉetas 92 milionojn da kilogramoj da frostigitaj nutraĵoj. Ili troviĝas en la menuo de preskaŭ 70% de hejmaj mastrumejoj. La pandemio ne ĉesigis tiun ĉi tendencon, eĉ pli spronis la kreskon. Ĉiam pli da poloj aĉetas frostigitajn fruktojn, legomojn kaj manĝopretajn pladojn. Tiu ĉi kreskotendenco koncernas ne sole la polan konsummerkaton. La plej frapa ekzemplo estas Britio. Laŭ la Brita Federacio de Frostigitaj Nutraĵoj, britoj aĉetas frostigitajn produktojn ĉiam pli ol iam ajn antaŭe. Pasintjare la britaj klientoj elspezis kromajn 872 milionojn da pundoj por diversspecaj frostigitaj nutraĵproduktoj. Tiu ĉi sektoro estas en Britio la dua plej bone evoluanta nutraĵkategorio krom alkoholaĵoj. Ni daŭrigas la programon de la Esperanto Radio Varsovio per kronvirusa kroniko.
Danlando kiel la unua Europa lando decidis pri plena forigo de ĉiuj restriktoj enkondukitaj lige kun la kronvirusa pandemio. Kiel informis politico.eu, la decido estis alprenita fine de augusto. Pravigis ĝin la konstato, ke kronviruso ne plu estas esenca minaco por la socio, kio ligiĝas kun alta elcento de la vakcinitaj personoj. Oni konstatas krome maloftajn seriozajn malsamkazojn kaj mortojn. Ekde la 13 de augusto ne plu validas en Danlando la devo uzi maskojn en la publika transporto. Preskaŭ la duono de poloj, 49%, ne volas plian fermiĝon kaŭzitan de COVID-19 kaj estas kontraŭ eventualaj pliaj sanitaraj rigoroj en la kazo, ke signife kreskus la nombro de malsaniĝoj. Inter ili eĉ 29% estas firme kontraŭ tia solvo. Por eventuala envivigo de laŭvica fermiĝo estas 40% de la respondintoj, inter kiuj 15% plene subtenas tian solvon. Dum la last mercreda gazetara conferenzo la san ministro diris ke la ministerio daure atendas rekomendon de Europa Agentejo de medikamentoj pri la vakcinado per la tria vakcindozo. En la pola registaro dauras diskuto pri ĝia pravigeblo. La tria vakcindozo estis jam allasita al personoj kun malalta imuneco. La ministerio planas plian informkampanjon pri la vakcinado celitan al junularo. Laŭ donitaĵoj de la sama konferenco jam 34,4% de gejunuloj 12-18-jaraĝaj ricevis vakcinojn. La Canada Arquidiocezo Moncton malpermesas al credantoj kiuj ne ricevis du dozan kontraŭ COVID-19 vakcinon publike manifesti sian religiemon kaj partopreni iujn ajn religiajn eventojn. Tio validos ekde la 22 de septembro. Kiel la motivon la loka arkiepiskopo prezentis la deziron de la kanada registaro, ke la nombro de personoj ricevintaj du dozan vakcinadon egalu al 90%. Parolas Pola Retradio en Esperanto. Ciam pli da novei pruvoi elmontras seriosain neurologiain cae emociain consequenzoin ciui ligiras cun nesufficia dormo quanto. Antau nelonge sciencistoi ella Jagellona Universitat in Krakovo informis base de si experimento che ec post septaga nelimigita dormo quanto, sequinta la dectagan periodon en cui personoi testitei ne povis contentige longe dormi, multei parametroi de la organismo ne revenis al normo. Daure perturbita estis la electra activezzo de la cerbo, cae ancau la capablo solvi intelectain taskoin. Pli frue sciencistoi en la California Universitato en Berkeley informis pri siaj esploroj koncerne dependecon inter dormo perturboj kaj timo kresko. Ili ekzamenis grupon de 18 personoj serĉante ligon inter la dormo kvalito kaj nivelo de timo. Pruvis ĝian ekziston skanaĵon de iliaj cerboj. Personoi kiui dormis nekontentige, la sekvantagon manifestis pli grandan timonivelon. Ĉiokaze sciencistoj elmontris la novan funkcion de la dormo, pli precize de ĝia profunda fazo NoRoMo. Ĝi nome influas malaltigon de la timonivelo pere de reorganizo de neuronaj konektoj en la cerbo. Tiel, laŭ neurobiologo Matthew Walker, profunda dormo se regula efficas kiel natura kontraŭtimo senta rimedo. La usonaj ekzamenitoj estis subigitaj al du eksperimentaj sesioj. Dum la unua ili rigardis videaĵojn, kies celo estis elvoki emociajn reagojn. La unua okazis matene post la sad dorma nokto.
la alia la sekvan tagon post nocto pasigita en laboratorio dum kiuj testitoj legis, rigardis filmojn, distris sin per tabulludoj. Post ĉiu sesio sciencistoj mezuris timon nivelon de la partoprenintoj de la eksperimento helpe de psikologia testo. Lau akiritaj rezultoj eĉ ĉe 70% de personoj senigitaj je dormo la timo nivelo superis sojlon, kiu rolas kiel diagnoza kriterio por timo perturboj. Sekvis tion la cerbotestado helpe de funkcieca magneta rezonanco. Ĉe personoj ne sadormintaj la cerboregiono respondeca pro kontrolo de timosento restis malpli aktiva, dum la alia respondeca pro emociei reagoj iris pli aktiva. Sciencistoj ripetis la eksperimenton, kiu konfirmis, ke malpli grandan maltrankvilon sentis tiuj personoj, kiuj ĝuis la plej longdaŭran fazon de profunda dormo, dum eĉ etaj perturboj en la dormodaŭro malfavore influis la timonivelon. Ilia opinie tio povas havi gravan socian signifon, ĉar la evoluintaj landoj suferas en siaj socioj rektan epidemion de sendormeco kaj timoperturboj. La akiritaj konoj pri la graveco de no-ro-e-mo dormofazo povas esti utiligitaj por prilaboro de la tiel nomata nefarmakologia profilakto. Parolas Varsovio, la naskiĝurbo de Esperanto. Lastsabate la komitato de UEA dum sia reta konsido akceptis per 31 voĉoj ĉe 8 kontraŭaj kaj 6 sindetenaj la decidon de UEA estraro pri kontrakta transdono al ECI en Slovakio ekde venonta jaro ekde 2020 la administradon de universalaj kongresoj kaj funkciadon de la libroservo. Kun laŭe bezona movo de ĝia istokoj el Slovakio tio estas klare eksplikite. Pri la decido informis tuj Libera Folio, la informo aperis ankaŭ ĉe sezonoj RO-U kaj pro mesaĝo de Korzenkov en la listo UEA membroj, la afero ekis ankaŭ tie. Tiu decido estas grava graveda je sekvoj por la tuta Esperanto-komunumo. Fokusita ĉirkaŭ UEA, kial tiu ĉi decido ne estis komunikita en la formo de la gazetara komuniko de UEA? Ĉar efektive, Barbara, la afero estis komunikita antaŭ tio, ĉu ne? Do la komunumo estis avertita per gazetara komuniko, kaj kompreneble tiuj movoj estas publikaj pro tio, ke ili okazas dum la komitatkunsido. Do la komunumo entute estis informita pri la komitatkunsido. La komitatkunsido okazis publike pere de la kanalo de UEA en YouTube, UEA Viva. Do ĉiuj membroj fakte havis la rajton kaj okazon realtempe informiĝi pri tio. Dankon pro tiu ĉi ekspliko, tio estas evidenta afero. Sed por mi, laŭ mi, tia decido, se jam alprenita, devus havi formalan, eĉ mallongan formon de gazetara komuniko. Ĉar ja ne ĉiuj sekvis, ne ĉiuj pri ĉio sciis, ĉu ne? Ankaŭ estas tiuj membroj, al kiuj la aferoj alvenas eble ne tiom rekte. Ankaŭ estas tio, ke fakte la laboro ankoraŭ daŭras. Do ni fakte faris kelkajn paŝojn. Koran dankon, ĉar mi volas referenci al tio, sed mi ankaŭ ŝatus, ke ni retroiru, ĉar tio povas ŝajni iom maltrankviliga aŭ eble nekontentiga por iuj membroj de la asocio, ĉar fakte la decido estis farita, sed sendepende de tio, antaŭ la konsido aperis en la komitata listo ankaŭ iuj voĉoj, kiuj por mi sonis iomete, ni diru, iom maltrankvilige, ĉar tie kaj komitatano A el Usono Hans Baklin kaj ankaŭ komitatanino A de Bulgario Mariana Evlogieva esprimis siajn rezervojn pri la fakto, ke ankaŭ ilin ne atingis
en maniero contentiga la agadoi circau la decido presentota alla comitato por la voĉdono. Por decido, Vaklin skribis rekte plej konsterna kaj disvastiĝinte estas la dubo, ke UA ne ĝisfunde esploris siajn eblojn por kontrakto pri ekstera prizorgado de la libroservo kaj UKO. Kaj Marianna laŭ mi ne estas logike unue aprobi servoprovizanton kaj nur poste difini la kondiĉojn, sed ankaŭ, ĉar ĝis nun mi nenion konkretan scias. Comitatano A, pri la maniero kiel estis elektita tiu ĉi servoprovizisto. Do, mi simple jam ne volas citi la tutan demandon, sed tamen por mi estas iu atentigas min, kaptas mian atenton tiuj duboj de la komitatanoj A de du landoj, kiuj kvazaŭ esprimas la dubon, ke ili ne sufiĉe sciis pri la afero. Mi bedaŭras, ke la duboj de Mariana alvenis al la komitatlisto praktike dum la tago de la komitatkunsido. Do mi faras iom spegulan kritikon, amikan kritikon al tio, ĉar antaŭe oni kritikis la estraron, ke ni sendis la raporton unu tago antaŭ la komitatkunsido, la pasinta komitatkunsido. Kaj same la demandoj de Mariana alvenis praktike en la tago de la komitatkunsido. Doni ne povis respondi ilin alla listo, alla comitat listo, sed ni, lau mia compreno, respondis ilin dum la comitat consido. Cae mi povas iomete clarigi tion, do tivi duboi estas bonvenai, tamen estis clarigoi pri tivi punctoi, cae mi povas anca presenti mian comprenon de la afero. Unue, la comitato taskis la estraron fari esploroin, do ni faris tiun esploron. Tio estas la unua punto. Ni informis en la raporto ke ni faris ampleksan esploron interkonsilite kun la ĝenerala direktoro kaj ankaŭ kun la komisiono pri financo, kiu estas komitata instanco. Do la estraro de OEA mem ne prenis, ne konstruis proponojn sola. Do ni fakte faris tion interkonsilite kun la komisiono pri financo, kiu estas komitata instanco, kaj kun la ĝenerala direktoro, kaj kiel mi diras tion. Ĉar efektive, Barbara, tiuj movoj kiuj okazas nun tuŝas plej unue la ĝeneralan direktoron. Do laŭ statute la ĝenerala direktoro estas tiu kiu respondecas pri dungoj kaj maldungoj, pri difino de buĝetoj kaj tiel plu prezentotaj al la komitato. Do efektive la ĝenerala direktoro rajtus dungi kaj maldungi homoj, se li komprenas ke tio estas necesa por la laboro kaj tiel plu. Bone. Tio estas la unua paŝo. Sed mia demando ne koncernis tion. Mi ne intervenas kaj ne dubigas la kompetentojn de la ĝenerala direktoro. Sed mi klarigos ankaŭ kial tio tuŝas la aferon pri esploro kaj tiel plu. Do, ni faris tiun esploron surbaze de nia kompetenteco kaj laŭ la instrukcio de la komitato. Kio estas? Esploro pri movo de laborfortoj ekster Nederlando. Do, ni faris tion. Kiam ni faris la esplorojn, ni compreneble consideris la publican alvocon. Do ni faro publican alvocon, cae tiel plu. Tion tamen ni decidis ne fari pro la jeno, una la cialoi. Ni havis antaŭe espertojn en OEA, lau kiuj ni faris publican alvocon, cae la resultoj ne estis contentigai. Pro du cialoi. Unue, ne alvenis multege da candidatoi. Exemple ni faris publican alvocon por la construo de la dirita nova retejo, do de la administra nova sistemo, ni faris alvocon por la construo de la forumo de OEA, por la construo de OEA.facila, anca ni faris alvocon por esperanto.net, por la daurigo de la reteio.net, cae mi diras al vi che por quelcae et ne alvenis candidato. Do ni devis vere pushi au longigi au fare de novo. Sed vi faris vian taskon, vi alvocis. Do, yes, se independe de la resultoi, la cefa tasko estas alvoki. Yes, giusta. Sed kiam ni decidis ke ni esploru pri tio, esplorus pri tio, ni ankaŭ taskis la ĝeneralan direktoron fari sian esploron. Do, li kontaktis plurajn grupojn pri tio, kaj tuj poste li emplektis la estraron kaj la komisionon pri financo pri la reagoj. Do, ni faris tion, kaj de tiuj reagoj, mi devas diri ke unue quelcae homo diris che ili ne chatus che la tractado faridio publica se ni ne decidas por tio. Cioè, ili timas pri miscomprenigo e ca misfamigo che tel plu. Do, videble estas en la esperanto comunumo iom da mal conforto pri kiel homo e povas publica tracti la informoi. Do, tivo casas, cioè, suffice ofte nascidias miscomprenoi, polemicigoi, qui ne estas honesta, etc. Do, tio estas funela punto. Do, ili petis al ni, que ni ne faru tion. Do, estas homo qui ne desiras,
kai ili timas pri malamikeco, pri malkompreno ke tio. Tio estis membroj de la estraro kiuj timis tiujn? Tute ne, estas homoj de la komunumo kiuj prizorgas servojn kaj petis ke ni ne faru tion, ke ni ne parolu publike pri la aferoj, se ne estas decido progresigi la aferon. Do tio estas unu el la punktoj. Alia punkto estas, kiam ni komencis ricevi kelkajn proponojn, kaj ili estas de la plej fantaziaj ĝis la plej konkretaj. Do estas homoj kiuj proponis ke ni konstruu domon de nulo, ekzemple, ke ni konstruu perfekte domon tiumaniere ke tie plu, kaj ni kun granda malavaro donis nian tempon analizi ĉiujn proponojn. Ankaŭ estas evidentaj proponoj, ekzemple pri retbutiko de Flandra Esperanto-Ligo. Ni kontaktis ilin, do ni traktis kun ili por kompreni, ĉar temas pri unu el la plej bonaj grupoj kiuj povus zorgi la aferon, kaj pro privataj kialoj ili ne deziris progresigi la aferon. Do ni faris nian laboron pri tiu ampleksa esplorado. Niaj premisoj estis: ni volas unue, nia plej unua premiso estas, ni volas fari ŝanĝojn kiuj estas finance bonaj por UEA, kaj kompreneble ili devas esti ankaŭ kvalitaj ŝanĝoj, ĉu ne? Do tio estas niaj premisoj. Kaj finfine, ni ankaŭ post ricevo de la diversaj proponoj interrilatiĝis kun kelkaj partneroj de UEA, ekzemple la landaj asocioj kaj fakaj asocioj. Do se estas iu homo de iu lando kiu tute private proponas ion, ni jes kontaktis la landan asocion por demandi kiu estas la opinio, ĉu la landa asocio pensus ke estus pozitive se UEA enirus tiun landon por ĝuste pripensi novan funkciadon kaj tiel plu. Ni faris tion, kaj pri kelkaj proponoj ni ricevis fortan malrekomendon. Fernando, mi ne volas polemiki, sed mia ankaŭ memoras verŝajne al Libera Folio la aserton de Lukis Zebrowski el Pollando, kiu deklaris, ke tute ne ricevis ajnan respondon je la proponoj. Mi ne diras, kiom serioza ĝi estis. Ĉu ne? Temas pri konkreta ekzemplo. Tamen, pro tio, ke la temo Varsovio fariĝis publika, kaj kompreneble mi ne dubas, ke ĝi estas kara temo al nia nuna kanalo, al kiu mi parolas nun, mi povas diri kelkajn aferojn. Ankaŭ pro tio, ke estis diskuto kun Lukis mem, kun la proponinto, lia propono entute ne estis malbona. Fakte li faris bonan proponon, kaj mi pensas, ke tio ankaŭ fariĝis publika afero, la taksado de la koncernuloj pri la propono. Tamen vere ĝi ne estis avantaĝa laŭ niaj pritaksoj. Ekzemple, ne estis aligita al homo kiu volas profesie labori por Esperanto. Do ni ne havis homfortojn ligitaj al la propono. Do ne temas pri tio, ke ni kvazaŭ evoluigu tiun ĉi teon, ĉar mi tion montras kiel kazon, ke venis tiu ĉi publika informo, ke ne venis reago. Pro tio, kiam vi diras, ke... Tio mi volas korekti. Fakte venis reagoj, jes. Unue, kiel mi diris al vi, la estraro taskis la ĝeneralan direktoron zorgi pri tio. Do eĉ publike, se vi legas la raporton, la artikolon kiu aperis pri tio, estas dirite, ke la ĝenerala direktoro estas la nura kiu interesiĝis. Fakte ne estas tio. Tio ne estas bona interpreto de la afero. Pro tio, ke la laborfakoj ligiĝas al la ĝenerala direktoro, li estis taskita de la estraro zorgi pri la afero, kaj li intense interŝanĝis kun Lukis kaj raportis al la estraro. Do nia estraro komprenas, ke jes, UEA reagis al la afero. Koran dankon. Koran dankon pro tiu ĉi ekspliko. Ankaŭ mi devas diri ion. Ni dividis la taskon inter la estraranoj. Ekzemple, pri kiam alvenis la propono de Varsovio, ni decidis, ke Trezoro estus la respondeculo pri la afero por ĝuste analizi. Li estas estrarano pri financoj. Do li unuavice estis taskita analizi kun Martin la aferoj. Kaj li ankaŭ reagis al la proponanto, pri kiu ni parolas nun, kaj Trezoro faris tion nome de la estraro de UEA. Do kio aperis publike estas, ke nek mi kiel vicprezidanto, kiel unu el la vicprezidantoj, ĉu ne, kaj Duncan ne reagis. Sed fakte la estraro kaj la ĝenerala direktoro estis reprezentita en tiu traktado, ni ricevis la raportojn, ni traktis la informojn interne, kaj por ni sufficis. Koran dankon. Tio por mi ankaŭ sufficas, ĉar ne temas pri tio, ke ni evoluigu la temon Varsovio. Temis sole pri tiu informo, ke ne venis reago, kaj vi diras, ke ne, ke ĝi estis profunde traktita, kaj tio estas laŭ mi ĉe nuna etapo la plej grava afero, ĉu ne?
La antaŭmikrofona gasto de nia hodiaŭa elsendo estis la vicprezidanto de UEA, Fernando Maia, sed nia renkontiĝo antaŭmikrofona ne finiĝis. La daŭrigon de ĝi vi trovos en nia plej proksima Esperanto elsendo, sed nun finiĝas nia marda programo el Varsovio. Ne avaru viajn komentojn kaj opiniojn. Ne forgesu pri la donaca subteno de nia redakcia laboro, pro kio ni anticipe dankas, kaj dume diras al vi ĉiuj ĝis la raŭdo.